Widih, lihat teman-teman. Wow, ada mobil-mobilan besar sekali. Wih, ini sih truk tangga. Wow, keren. Mobil pemadam kebakaran besar sekali, teman-teman. Kumpulin dulu. Nah, ini ada lagi. Ini bus telolet. Mantul. Wih, ada kompaktor selender, teman-teman. Ih, asik. Wow, ada lagi. Ini ada well loader, teman-teman. Kumpulin dulu. Wih, ada lagi. Ini mobil tank baja, teman-teman. Keren. Kumpulin, lanjut cari lagi, teman-teman. Coba cari sebelah sini. Wah, wah, wah. Lihat, teman-teman. Widih, ini ada truk oleng. Kumpulin. Wih, besar sekali. Wow, ada pengaitnya nih, teman. Ini ada mobil derek yang besar sekali ya, teman-teman. Kumpulin. Wow, ada lagi. Ini mobil ambulan, teman-teman. Asik sekali. Wow, ada juga kereta api. Mantul. Kumpulin, lanjut cari lagi. Coba cari sebelah sini, teman-teman. Mudah-mudahan ada lagi ya. Wih, betul sekali. Ini ada eskavator besar sekali. Ih, mantul. Wow, ada juga mobil truk sampah, teman-teman. Ih, nice sekali. Ih, masukin keranjang dulu. Wadidaw, apa ini, teman-teman? Wih. Oh, ini pasangannya ya. Wow, kalau gitu let's go dirakit. Nah, lihat teman-teman. Jadilah truk molen besar dan jumbo ya. Ih, keren. Truk pengaduk beton, teman-teman. Ih, banyak sekali. Satu keranjang penuh, teman-teman. Ih, mantul.